Хутка над тэатрам драмы зноў з'явяцца разнакаляровыя сцягі. З 8 па 15 верасня пройдзе ўжо 24 міжнародны фестываль «Белая вежа», на якім выступяць калектывы з 13 краін свету. За 8 дзён фестывалю жыхары, госці Брэста ўбачаць 28 драматычных, лялечных, пластычных і вулічных спектакляў ад 28 тэатральных калектываў з Беларусі, Расіі, Украіны, Германіі, Францыі і іншых краін. Паказ спектаклю адбудзецца на 9 мовах: балгарская, румынская, грузінская і венгерская ў суправаджэнні субтытраў на рускай мове. Адкрые фестывальны марафон знакаміты Сымон Музыка у пастаноўцы Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Якуба Коласа на галоўнай сцэне Белай вежы ў Брэсцкім акадэмічным тэатры драмы. А затым усіх жадаючых чакае вулічны тэатр «Карпацкі калейдаскоп» Львоўскага акадэмічнага тэатра «Васкрасіння». Уся праграма яркая і насычаная. Арганізатары абяцаюць у чарговы раз парадаваць гледачоў. Мы все накануне особого, большого, грандиозного праздника тысячелетия города и приглашены многие театры из городов-побратимов. Это как бы такая была концепция и просьба, и мы ее выполнили, и к нам приезжают тоже хорошие театры с Одессы, с Луцка, наших побратимых близких, с Люблина, из далекой России приезжают. Ну, то есть, как бы панорама театров огромная. Брэсцкі тэатр драмы на фестывалі пакажа п'есу расійскага драматурга Дмітрыя Данілава «Сярожа вельмі тупы». Прэм'ера спектакля адбылася ў маі. Здравствуйте, это Пантелеев Сергей Николаевич? Да, это я. Адрес ваш указан: улица Рябиновая, 11, квартира 43. Да, верно. Мне хотелось бы, чтобы каждый зритель для себя сформулировал свою идею и вынес что-то свое. Часто после спектакля у нас происходят дискуссии со зрителем, и каждый зритель высказывает какую-то свою версию. Мне это очень интересно и приятно, что спектакль многоплановый, каждый может вынести какую-то свою идею. Ну, для меня это спектакль, наверное, в большей степени про выбор человека в жизни. Квіткі на некаторыя спектаклі яшчэ ёсць. Галоўнае — паспець іх набыць, бо жадаючых трапіць на такое маштабнае мерапрыемства заўсёды хоць адбаўляй. Конечно, хотелось бы попасть хотя бы на один спектакль. Я стараюсь не пропускать такое событие. Если удастся купить билеты, непременно пойду. Ну, если билеты достанем, обязательно пойдем. А так посмотрим на площади. Пойдем в театр, да, купим билеты, сходим в театр. Надеемся, что будет очень интересно. Я благодарю вас, зрители, за то, что вы поддерживаете нас, фестиваль, ходите на него и вместе с нами радуетесь. Ганна Быкевич, Роман Філюціч, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».